Республикӕйы скъоладзаутӕ бабӕрӕг кодтой горӕтмӕ ӕввахс ӕфсӕддон хайӕдтӕй иу. Ахӕм фембӕлд сын сарӕзтой Адӕмон фронты фӕсивӕдон хайады уӕнгтӕ. Ахуырдзаутӕн фадат фӕцис салдаты уаргъ хиуыл банкъарынӕн. Уымӕ гӕсгӕ сын хуымӕтӕджы цӕстуынгӕ экскурси нӕ рауад. Фӕсивӕдӕн равдыстой хӕстонты физикон цӕттӕдзинады сусӕг фӕзилӕнтӕ, суанг ма сын сӕ къухы кӕрдтӕ дӕр ныссагътой. Ӕртхъирӕн нӕ кодтой ахуырдзауты. Уӕвгӕ цӕмӕн сӕ бахъуыд ахӕм цыргъаг, уымӕ ма байхъусут. Фыццаградон медицинон ӕххуыс бакӕнын, ӕвӕджиау уавӕрты ӕнӕдон, ӕнӕхойраг ӕмӕ ӕнӕцӕрӕнуатӕй бабыхсын. Скъоладзаутӕ лӕмбынӕгӕй хъусынц, цы сын дзурынц, уымӕ. Ногдзинадӕй бирӕ цыдӕртӕ базыдтой. Ӕфсӕддон хайадмӕ фыццаг хатт ӕрбацыдысты. Уазал у, фӕлӕ сӕ уый дӕр нӕ уромы. Сӕ алывӕрстӕм кӕсынц, сӕхи фӕлварынц кардӕй рӕстдзӕвин уӕвынӕй, арбалетӕй ӕхсынӕй. Канд хистӕркъласонтӕ не сцымыдис сты, фӕлӕ ма чысыл сабитӕ дӕр. Мне больше всего понравилось Мӕ зӕрдӕмӕ ам тынг фӕцыдис, уӕлдай тынгдӕр хӕцӕнгарзимӕ куыд архайын хъӕуы, уый. Ӕнцон нӕу, салдӕттӕ ахуыр сты, фӕлӕ махӕн афтӕ хорз нӕма ӕнтысы. Мӕнӕн мӕ фыдыфсымӕр дӕр хӕстон лӕг уыдис, кадимӕ фӕмард йӕ хӕс ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Уый тыххӕй мӕн дӕр фӕнды хӕстон суӕвын. Ацы нахуыр экскурси сывӕллӕттӕн сарӕзтой нӕ республикӕйы Адӕмон фронты фӕсивӕдон хайады уӕнгтӕ. Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны агъоммӕ ахӕм акцитӕ цӕуынц ӕгас бӕстӕйы дӕр. Амидингӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыцы фембӕлдтытӕ ахсджиаг сты. Рӕзгӕ фӕлтӕр хъуамӕ зоной Фыдыбӕстӕйы ӕфсады тых ӕмӕ хъомыс. Уӕдӕ ӕцӕг лӕгтӕ куыд ӕхсидынц, уый дӕр бирӕ аккаг у. Ацы акцийы нысан у фӕсивӕдмӕ патриотон ӕнкъарӕнтӕ равзӕрын кӕнын фыццаджыдӕр. Дыккаджы та арфӕ кӕнӕм Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы боны фӕдыл ӕфсады чи ис, уыдонӕн. Афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ лӕппутӕн фылдӕр сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд ацы балц. Кӕд сӕ исчи фидӕны йӕ цард ӕфсадимӕ сбӕтта, уӕд уыцы хорздзинад, ӕвӕццӕгӕн, нӕ абоны акцийы бавӕрӕн дӕр уыдзӕн. Тӕккӕ цымыдисдӕр сывӕллӕттӕ уыдысты ӕфсӕддон техникӕ уынынмӕ. Скъоладзаутӕн равдыстой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы фӕндагыл цӕуыл цыдысты, уыцы хӕстон хӕдтулгӕтӕ. Сихор кӕнын афон куы рцыд, уӕд та ма салдӕттӕ сывӕллӕттӕн ноджыдӕр иу цымыдисаг кусӕнгарз фенын кодтой. Быдырон уавӕрты хӕрзад хӕринаг цӕй руаджы ис акӕнӕн, ахӕм. Уазджыты уыцы бон салдӕттӕ хорз федтой. Ӕмткӕй райсгӕ 70 скъоладзауы Дзӕуджыхъӕу горӕтгӕрон ӕмӕ Ӕрӕфы районтӕй хи цӕстӕй федтой ӕфсӕддон цардыуаг. Сӕ зӕрдӕмӕ кӕй фӕцыд, уый бӕрӕг дардта. Хистӕркъласонтӕй бирӕтӕ ацы экскурсийы фӕстӕ сфӕнд кодтой сӕ цард ӕфсадимӕ сбӕттын. Хъулаты Юрий, Тинатин Музашвили, Мӕхъиты Батырбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.